Kaina gali, mga kaibahan, hay nag-payout eon, no? Nagtao eon it anda karang medyo bonus, siguro bonus siguro tawag karon, sa mga centenarians, no, sa case nakon hay sa Banga, akon nga papa nag-claim kaina. May mga pangutana nga hamaan kuno nga, di ba, tay wa ta nakasayod nga may una gali nga makaruy nga benepisyo ro mga senior citizens nga kon mag-abot ka it 80, 85, 90, 95, hay may batunon nga 10,000 pesos. Daya abi ngara nga Centenarian Act, no, hay kuuna kara ku 2016, hay ro ginataw-an eat-a nanda it, ano ron, medyo ayuda, no, or bonus, abi mana, ro mga magaabot it 100 years old. Pero hay abo siguro nga nag-ano man, nagareklamo ron, nagahambal nga haman paabuton pa ta it 100 years old, ay di ba, indi eon ngani kanuot ngani mana kami makaabot it 80 ngaron. So, ginpapanaog, no, ag ro gin-obra lang hay pag-abot mo't 80, no, mabaton ka 10,000. Pagkatapos hay kon mag-ano pa gid, haba pa gid ing kabuhi, umabot ka't 85, umabot ka it 90, umabot ka't 95, haron tig-10,000 pesos do igatao. Pero nag-start it ara ku 2024, no, gin-amend ra ngara nga Centenarian Act ngara. Ag last year, kon di kita magsaea, hay dato ro una nga mga gin-payout, no? So, kon lumagpas eot-a ro imong edad, halimbawa, no, hay nag-82 ka eot ing ku last year ngato nga pag-implement eon, no, hay mahueat ka eot ing it 85 bago ikaw maka-avail. Hay lagpas ka eot ing sa 80. Kon lagpas ka man it 85, halimbawa, nag-87, nag-88 ka eot ing, hueat ka lang it imong 90th. O, do eon lat-a gid, no? So, makaron do mga aton nga mga seniors, no, nga dali lang sanda mag-90 years old, or I mean, mag-80 years old, or mag-85, or mag-90, or mag-95, pwede eot-a kamo maka-apply, no? Dapat hay mag-agto kamo sa inyong mga office it inyong senior citizen or inyong DSWD, no, ina sa inyong mga banwa, para ipalista ninyo nga ro inyong mga ginikanan, inyong lola, lolo, hay duyon ma-birthday eon, agud nga maitapo sanda sa listahan. Ay bukon man eagi it agad-agad, no, nga pag-apply mo, hay 90 eon man ang tatay, hay itao eagi, no? Wa man eagi ginataw-an, pes sa case namon, no, hay last year pa ra akon nga papa nag-80. Hay makaron pa eang, o, kaina pa eang gin-release. So, sobra mang sangdag-on, no, bago na-i-release. Hay ngani, hay tiis-tiis eang don. Hueat-hueat eang. Maabo kaina ro nag-claim idto, no? Ag ro pinakamagueang idto nga nag-claim kuno hay base sa aton nga taga-DSWD is 95, no? Wa may 100 idto. Pero eaban man ngani, no, tag mga medyo magueang eon gid, hay may mga authorization letters sanda nga ginpadaea sa maga-claim, no? Ginausoy na ta it paagi kon indi eon pwede abi mana mag-agto idto sa opisina, hay duyon don ang ginatan-aw man, no? Gina-verify man nanda kon insakto. Basta, ro inyong mga olds ngaron hay may ano ron, may birth certificate, pamatuod nga duyon gid man do andang edad, ag duyon gid man andang mga birthday. So, sa gapangutana, ro ana kuno it Kalibo hin-aga pa, ag ro ibang mga banwa, no? Dahil ngani nga sa aton napan-awan kaina ro naga-payout, hay sambilog man lang imaw, no? So, ngani hay indi na gid siguro maubos eagi it libot do bilog nga Aklan. So, basi ina sa inyo, no, sa inyong mga area, hay hueat-hueat eang. Anyway, hay kon naka-apply kamo, hay mataw-an gid ron, no? Mataw-an gid ron. I-check nyo eang kon naka-ano eon, una eon sa listahan. Medyo bukon man kuno tanan gid nga nag-apply eagi hay pinsan, no? Hay ro iba man siguro hay sa masunod man nga batch, okay? Basta, una ta eon imaw, maabot eang gid, okay?